Il est évident que beaucoup de managers ont confondu d'ailleurs la délégation et le contrôle. Beaucoup de managers prétendent que déléguer, c'est de donner une tâche et de dire à une personne « fais-le ». Non, ça fonctionne pas, ça. Ça fonctionne pas, c'est pas ça la délégation. La délégation, c'est de prendre un temps déjà d'échanger avec le collaborateur, mais c'est surtout lui donner les responsabilités qui vont avec la tâche et le pouvoir qui va avec la tâche. Parce que si vous ne donnez pas les responsabilités, si vous ne donnez pas le pouvoir qui va avec la tâche, il y a un moment donné, à la moindre difficulté, qu'est-ce qui va se passer ? Le manager, il va arriver, il va dire « Tiens, tu t'es trompé encore une fois ». C'est pas comme ça que ça fonctionne pas, ça, c'est pas possible.